Aujourd'hui, nous célébrons la messe du mercredi de la troisième semaine de Carême avec mémoire de saint Cyrille de Jérusalem. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei, adhuc iudicatio adiutam meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, de gente non sancta, abomini, iniqua et doloso erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, cor me reposuisti et cura tristis incedo, non affligit me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me eduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, adhuc iudicatio adiutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei, adhuc iudicatio adiutam meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos, et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Ego autem in Domino sperabo, exultabo et laetabor in tua misericordia, quia respexisti humilitatem meam. In te, Domine, speravi, non confundar in aeternum, in iustitia tua libera me et eripe me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ego autem in Domino sperabo et exultabo et laetabor in tua misericordia, quia respexisti humilitatem meam. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta nobis causemus, Domine, ut salutaribus ieiuniis eruditi, a noxiis quoque vitiis abstinentes, propitiationem tuam facilius impetremus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Da nobis causemus, omnipotens Deus, beato Cyrillo Pontifice intercedente, te solum verum Deum, et quem misisti Iesum Christum, ita cognoscere, ut inter oves, quae vocem eius audiunt, perpetuo connumerari mereamur. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Exodi. Parole du Seigneur Dieu. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps sur la terre que te donne le Seigneur ton Dieu. Tu ne tueras pas, tu ne commettras pas l'adultère, tu ne voleras pas, tu ne porteras pas de faux témoignage contre ton prochain, tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni rien de ce qui est à lui. Tout le peuple assistait. Fracas, lueurs, éclats de trompette, montagne fumante. Ils voyaient, tremblaient, se tenaient à distance. Ils disaient à Moïse : Toi, parle-nous, nous t'écouterons. Mais que Dieu ne nous parle pas, nous avons peur d'en mourir. Moïse dit au peuple : Ne craignez pas, car le Seigneur est venu vous éprouver et vous pénétrer de sa crainte, afin que vous ne péchiez pas. Le peuple se tenait à distance, mais Moïse s'approcha de la nuée où était Dieu. Le Seigneur dit à Moïse : Parle ainsi aux fils d'Israël : Vous avez vu comment je vous ai parlé du haut du ciel. Ne faites pas des dieux en argent, ne vous fabriquez pas des dieux en or, mais construisez-moi un autel de terre, et vous offrirez vos brebis et vos taureaux, en holocauste et en sacrifice de communion, en tout lieu où je rappellerai mon nom. Miserere mei, Domine, quoniam infirmus sum, sana me, Domine, conturbata sunt omnia ossa mea, et anima mea turbata est valde. Domine, non secundum peccata nostra conficimus nos, neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Domine, ne memineris iniquitatum nostrarum antiquarum, cito anticipe et nos misericordiae tuae, quia pauperes facti sumus nimis. Adiuva nos, Deus salutaris noster, et propter gloriam nominis tui, Domine, libera nos, et propitius esto peccatis nostris, propter nomen tuum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. En ce temps-là, des pharisiens et des scribes de Jérusalem s'approchèrent de Jésus en disant : « Pourquoi tes disciples violent-ils la tradition des anciens ? Car ils ne se lavent pas les mains avant de manger. » Il leur répondit : « Et vous, pourquoi violez-vous les commandements de Dieu au nom de votre tradition ? Car Dieu a dit : Honore ton père et ta mère, et aussi : Celui qui maudit son père ou sa mère sera mis à mort. Mais vous, vous dites : Quiconque dit à son père ou à sa mère : Les secours que tu aurais pu recevoir de moi, j'en ai fait une offrande sacrée. Celui-là n'aura pas à honorer son père ou sa mère. Et vous avez annulé la parole de Dieu au nom de votre tradition. Hypocrites, Isaïe a bien prophétisé sur vous quand il a dit : Ce peuple m'honore des lèvres, mais son cœur est loin de moi. Le culte qu'il me rend ne sert à rien, les doctrines qu'il enseigne sont des préceptes humains. » Puis, ayant appelé la foule, il lui dit : « Écoutez et comprenez. Ce n'est pas ce qui entre dans la bouche qui souille l'homme, mais ce qui sort de la bouche, voilà ce qui souille l'homme. » Alors les disciples s'approchèrent et lui dirent : « Sais-tu que les pharisiens, en entendant cette parole, ont été scandalisés ? » Il leur répondit : « Toute plante que mon Père céleste n'a point plantée sera déracinée. Laissez-les, ce sont des aveugles conducteurs d'aveugles. Si un aveugle conduit un aveugle, tous les deux tomberont dans un trou. » Pierre, prenant la parole, lui dit : « Explique-nous la parabole. » Il dit : « Vous aussi, vous êtes donc encore sans intelligence ? Ne comprenez-vous pas que tout ce qui entre dans la bouche passe par le corps et est éliminé ? Mais ce qui sort de la bouche provient du cœur, et c'est cela qui souille l'homme. C'est du cœur, en effet, que proviennent les pensées mauvaises, les meurtres, les adultères, les débauches, les vols, les faux témoignages, les calomnies. Voilà ce qui souille l'homme. Mais manger sans se laver les mains, cela ne souille pas l'homme. » Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Mes bien chers frères, voilà la première messe que nous retransmettons par Internet. Et voilà que nous avons entendu dans l'épître et dans l'évangile de ce jour notre Seigneur qui nous parle de ses commandements, des commandements, des 10 commandements, et qui nous parle de la manière de les appliquer. Non pas qu'il faille oublier la loi, oublier les principes de la loi ou les traditions, les traditions liturgiques ou disciplinaires, mais il faut les appliquer, il faut les vivre dans le cœur et par le cœur. Et justement, en ce moment, en ce temps d'épidémie où nous ne pouvons pas tous forcément pratiquer tous les commandements, notamment le fait de pouvoir aller à la messe le dimanche, le fait de pouvoir, eh bien, pratiquer extérieurement le culte dû à Dieu, eh bien justement, nous devons aussi plus facilement, plus profondément attacher notre cœur à la discipline que Dieu veut que nous ayons, c'est-à-dire à cet amour qu'il veut que nous ayons les uns pour les autres, tout d'abord, et entre nous. Et puis, bien sûr, tout cela doit être animé par le haut, c'est-à-dire par l'amour de Dieu, la charité, qui est amour de Dieu et amour des autres. Donc n'hésitons pas pendant ces moments, pendant ces temps, qui est un temps de carême, pendant ce temps d'épidémie, qui est aussi un temps de carême, ou ce temps de carême qui est aussi un temps d'épidémie plutôt, eh bien n'hésitons pas justement à retrouver ce décalogue, cette loi qui est inscrite dans notre cœur, et à retrouver cette charité qui doit animer toute notre vie, afin de pouvoir faire des efforts et d'arriver plus facilement, avec plus de zèle, d'arriver à pratiquer l'amour de Dieu, d'arriver à chercher un peu plus dans nos vies, eh bien, le royaume éternel, c'est-à-dire l'amour de Dieu ici-bas, l'amour de Dieu au ciel, cette union avec Dieu, avec Notre-Dame, avec tous les saints, afin de pouvoir justement, eh bien, arriver à cette sainteté qui nous libérera, qui nous permettra d'être heureux pour l'éternité, ainsi soit-il. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Domine, fac mecum misericordiam tuam propter nomen tuum, quia suavis est misericordia tua. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium Domini meis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda, habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, haec urum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui corporali iuni vitia comprimis, mentem elevas virtutem largiris ad praemia, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelorumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebant. Cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobiscumque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divinae institutione formati, audimus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus, ut intres ad domum meam. Domine, non sum dignus, ut intres ad domum meam. Domine, non sum dignus. Nota mihi qui fecisti vias vitae, adimple me laetitia cum vultu tuo, Domine. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sanctificet nos, Domine, qua pasti sumus mensa caelestis, et ac cunctis erroribus expiatos, supernis promissionibus reddat acceptos. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sacramenta corporis et sanguinis tui, quae sumpsimus, Domine Iesu Christe, beati Cyrilli Pontificis precibus, mentes et corpora nostra sanctificent, ut divinae consortes naturae efficime reamur, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vestra Deo. Concede, quaesumus, omnipotens Deus, ut cui protectionis tuae gratiam quaerimus, liberati a malis omnibus secura tibi mente deserviamus, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non acceperunt. Quotquot autem acceperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, quae ex sanguinibus neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Gratias. Ave Regina caelorum, ave Domina angelorum, salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes pretiosa, vale, o valde decora, et pro nobis Christum.